Se hai bisogno di soldi, una giunta dell'Axo o completi mod dati non esitare a contattarmi Iscriviti a tutti i miei gruppi Telegram, Next Gen e All Gen ragazzi Iscrivetevi a tutti i miei social e se siete da PS in descrizione trovate i gruppi anche per Playstation E adesso al nuovo video Bentornati raga, qua è Savix che vi parla Allora ragazzi, oggi vi porto una sorta di challenge Dove sono andato a scoppiarmi il cervello ragazzi con Fall Guys Tentando di vincere entro un'ora E il risultato è stato questo ragazzi Vi lascio al video, bella Allora, c'è chi dice raga che qua ci sono dei trucchi per passare Ma io ancora non ho capito un cazzo Il poco che ci gioco, secondo me, sono cazzate Bisogna solo avere tanto culo Ah no, ma non è questa Fake, perfetto Allora vai Ok Ok Ok, questo Ok Questo qua è mio Ok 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 No vabbè, no vabbè Bastardo, secondo, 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 secondo Se non cadevo, porco quello stronzo Dai, vediamo un po' Vabbè, passati, passati, passati Allora Pinko Panko Dai Dai, raga Partiamo già nella fila del Oh, sai Ok Oh, oh, oh Sali sulla testa Sulla testa Aiuto, aiuto, aiuto Ok, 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 ok Ci siamo, ci siamo, ci siamo, ci siamo Pazzo di merda, guarda fai No, no, no Ok, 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 ok Ok, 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 ok Ci siamo, ci siamo, ci siamo Ma levati dalle balle tu, fiorillino Curioso Allora Prossima partita Allazza un po' la musica Guarda a te Quello è già arrivato lì Oh Oh Star Che Cazzo Dai, vabbè Non mi riesco a qualificare per Quella stronzata Spacco il joystick Ok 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 E Ci siamo qualificati, raga Prossimo round Allora Inciampo Ha ostacoli, ragazzi Questa A me Sta sul cazzo Ma mi sta sul cazzo Tutte le mappe di suo giochino Però È troppo figo Almeno Minchia La notte ci passa le notate Ci fa perdere la testa Quindi round 3 Vediamo se lo passiamo L'obiettivo è Prendere La corona Raga Vincere Una partita Comprieta Se no Non smetto di giocare Quindi sta cosa Raga Mi potrà avvenire Contro O no Che potrei rimanere qua Anche due giorni A giocare di fila Oppure potrei vincere subito E finire il video In cinque minuti O no Che potrei rimanere qua O no O no O no Che potrei rilassare qua O no O no O no O no O no ci siamo qualificati però terzo round passato vediamo cosa ci passa per la testa club del salto ok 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 questo è facile questo è facile questo è facile raga questo è una bagianata le ultime parole famose e la cado subito dai raga dai raga oppa la da dove fai te vai a te fare un giro va a te fare un giro anche tu dove vai vieni qua vieni qua vieni qua vai giù oddio oddio tu dove vai vieni qua va a te fare un giro oh cazzo oh cazzo oh cazzo oh cazzo oh cazzo Dove riniziare da capo tutto quanto Tutto da capo bisogna riniziare Vai Sto anche diventando cieco Con tutte queste luci qua davanti Mi metto un paio di occhiali Se li trovo Ora riprendo Allora questa Questa non è difficilissima ragazzi Questa non è difficile Devi solo azzeccare Secondo me il movimento giusto E poi è anche abbastanza semplice Allora iniziamo Ok Siamo abbastanza davanti Salto lungo Di nuovo Ok di nuovo Ok di nuovo Si Ok ma guarda sto lordo Ok Allora passiamo di qua Tagliamo di qua Così 3 6 9 Ok Ok Ci siamo Allora Qua facciamo così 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 Liscio Allora Allora Qua potrei Ribaltare la situation Invece mi ha Sballottato la situation Oddio la palla Ok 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 Oh Cazzo Oh cazzo Terzo Terzo Dai ci sta Ci sta Ci sta Ci sta Ci sta Scaldamento Riscaldamento Tra l'altro ragazzi Lasciatemi nei commenti Scritto Se voi conoscete bene questo gioco Se conoscete dei cheat Se conoscete dei glitch Se conoscete modi E tracciati particolari Per vincere Sempre ragazzi Iscrivetevi nei commenti Se sapete qualcosa Inerente a Fall Guys Ragazzi Grazie dell'aiuto Questa raga Allora Io non ho ancora capito Memorizza le immagini Sulla casella Questa ne appare uno Sullo schermo Spostati Sulla casella Corrispondente Per non precipitare Nella melba Ok Io non ho ancora capito Raga Sono deficiente Secondo me Allora Vediamo un po' Allora Ok Qua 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 Mi son salvato A culo Ho seguito La massa Ragazzi Non ho capito Niente Ancora Cioè Devo ancora Capire No Non so Dove devo andare Raga Qua Qua Seguo la massa Raga Si Oh Sa chi so Sa chi so Però io non ho ancora Capito Cazzo Allora Vediamo di capire Perché scelgono Quelli Uno Due Uno Due Io non ho capito Mica Ok Mi è andata Di culo Di nuovo Ma io non ho capito Ancora niente Qualificazione Raggiunta Vai per il Prossimo Round Ok Allora Allora Proviamo un po' Di spazio Adesso Ok Buttiamo giù qualcuno Raga Buttiamo Eh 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 È andato Ci un bello Eh eh Anche tu Vai via Anche tu Anche tu Anche tu Aiuto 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 Noo Raga Mi ha castigato Il signore Rido Tentativo Numero 774 788 Dai Vediamo se ce la facciamo Ok Partenza da 10 Raga Partenza da 10 Che è diventata Già da 7 Porco Christopher Ok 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 Ci siamo Ci siamo Guarda come cazzo Piotta quello Raga Ma cosa c'ha sotto il culo Pezzo di merda Ma guarda come vola C'ha qualcosa C'ha i cheat Sta cheatando quello lì Ok Tanto raschiati Non lo so Perché Ma questo Presentimento Tra due Giganti Di solito Il terzo Gode Porca Puttana Porca Puttana Porca Porca Puttana Ok Ma guarda te Quello come va Si cazzo Ok Qualificazione raggiunta Vai Questa Mi sta Sulle palle No raga Ma questa qua È odiosa Davvero Minchia Questa è davvero Odiosa Questa quando Ci parte La valvola Che non vuole Farti passare Non passi Non c'è un cazzo Da fare Oh porco Dio Già iniziamo bene Ok Dammi un colpetto Non così Volevo essere spinto Sul coso Maledito Balordo Oh Ce la possiamo fare Oh Che culo Qua neanche La dovevo passare In mezzo ai due Qua ho sbagliato io Oh Levati un po' Dalla cazzo La tira di merda Questo qua Riga Minchia Non ho ancora capito Se c'è un metodo O di avere un culo Grosso Quanto veramente Un porta Aerei Così In Cristo Ma vaffan brodo Oh I Lo proprio Porco Su Oh Ma mi ero Tre quarti Di minchia No vabbè No vabbè No vabbè Regà No vabbè Ora io mi sono Intestardito Devo passare I So I Lo proprio Stato Calmo No vabbè Ho capito Non mi vuoi fare passare Di là Ok Vaffanculo Dai che forse Riesco a qualificarmi Dai che forse Mi qualifico Dai che forse Mi qualifico Regà Dai Yeah Qualificazione raggiunta E vai col prossimo round Ah regà Questa Questa è Bastarda Questa qua È bastarda Semplice Ma bastarda Perché se ti rimangono Perché se ti rimangono i pezzettini Sulla piattaforma Sono proprio quelli Che ti rompono i coglioni Non guardate Non guardate quello che fa Savix Vettato Ai minori di 18 anni Ok Ok Rompiamo cazzo a qualcuno Regà Rompiamo cazzo a qualcuno Oh A te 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 Di nuovo Di nuovo Di nuovo Oddio Non vedo Non vedo arrivare Non vedo arrivare Oh cazzo Mamma mia Come mi sono salvato Regà A questo lo spingo giù Via No Ti sei salvato Di brutto Guarda che Mi hai Dove sei Vedi qua Vedi qua Vedi qua Oh pezzo di merda Vedi qua Vedi qua Vedi qua Vedi qua Vedi qua E qualificazione Da Gintai Vai col prossimo round Regà No raga Questa È bastarda Io la pattisco Un sacco Questa La pattisco Un sacco Davvero Un sacco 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 Allora Ora che abbiamo fatto impazzire la gente Possiamo tranquillamente Spingerli un pochettino tutti quanti No? E dai vai Ok Ok Madonna mia Questa qua è un intreccio di gente Oddio Secondo me raga Aio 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 Bastardo Ma guarda Guardalo No No Sono caduto No Che culo No No Ti prego Voglio vincere No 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 Va bene Da oggi è tutto Fall Guys ha vinto Io ho perso Mi sono rotto il cazzo C'ho mal di testa Mi sta per esplodere Il cervello Ci vediamo con il prossimo video Iscrivetevi Attivate la campanellina Se volete essere aggiornati Sui migliori glitch di GTA Online Bella raga Alla prossima Alla prossima Alla prossima Grazie a tutti.